sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ahli baitil kiram wa sahbihi al-qurba wa tabi'in wa syarasa. Wa ila jami' masyayikhina wa muallimina wa murabbi arwahina, abaina wa ummahatina, wa jaddina wa jaddatina wa li jami' amwatil muslimin wal muslimat wa ahya'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa amma lah, ya lah. Wa ammal mukhtalaf, mukhtalif. Adapun orang yang ditinggalkan, imamnya badahulu, mukhtalif. Mukhtalaf ditinggalkan, ilang badudi, mukhtalaf. Nah, ditinggalkan atau mukhtalif. Badudi lah. Ala syaqqi tsani minat tafsil, menurut rincian nang sudah lewat, tapi nang kedua. Nah, semalam kan ada beberapa pendapat, orang yang ketinggalan Fatihah, apa, masbuk lah. Orang yang masbuk lah, wa huwa bi ruku' ma'al imam mudrikun li rak'ah, wa illa lazimahu qira'atun bi qadrih. Ni orang nang masbuk, tapi inya kada bersibuk dengan nang sunnah. Itu para ulama berpendapat ada berbagai macam pendapat. Lazimahu qira'atun biqadarihi. Wa illa, ay wa in ishtaghala bil iftitah bit ta'awudz, lazimahu qira'atun biqadarihi. Tapi kalau inya sibuk nih dengan membaca doa iftitah atau a'udzubillah, lazimahu, wajib bagi inya, qira'atu, membaca Fatihah tu biqadrihi, sekadar apa itu istighal. Nah, biqadri istighal. Li'annahu adraka dzalikal qadra, karena inya memperdapati masa-masa nang mestinya ia masa itu dialokasikan waktunya untuk membaca nang wajib Fatihah, malah inya istighal bis sunnah. Nah, wa qassara bitafwitih, dan ia teledor karena meluputkan itu waktu qadar tadi. Bil istighal, dengan mempersibuk bima lam yu'mar bih, dengan sunnah nang mesti wajib. Wasani, yang kedua, pendapat nang kedua, yatrukul qiraah wa yarka'u imam mutlaqan, tinggalakan aja dah Fatihah tadi, rukuk, rukuk ha, walaupun seorang sibuk lawan nang sunnah, pernah membaca nang sunnah. Nah, wa ma ishtaghala, pandangannya di situ, apa nang ia sibukkan dari sunnah tadi, ma'murun bih, itu diperintahkan jua. Karena iftitah memandang kepada sunnah fil jumlah, secara global dalam pandangan sembahyang. Kan disuruh kalau kita secara jumlah itu, secara global memandang diri kita itu secara kompleks pandangannya. Kada memandang kita itu orang nang mesti didesak baca Fatihah. Kada memandang dari situ sudutnya. Kalau nang pertama tadi nang pertama tadi dari situ sudutnya. Inya tuh didesak waktu itu untuk membaca Fatihah. Tapi inya malah memalingkan kepada nang sunnah. Nah, itu kan diperintahkan demikian. Mestinya inya apa? Membaca Fatihah nang terdesak. Nah, sehingga ketika imam rukuk, kada boleh rukuk kecuali ia membaca Fatihah sekedar waktu nang ia luputkan untuk baca Fatihah tadi. Malah ia gunakan untuk nang sunnah. Umpama semenit, semenit jua. Pendapat nang kedua, kada wajib inya memperdapati Fatihah kah, membaca Fatihah. Begitu imam rukuk, langsung ikut rukuk. Pendapat nang kedua inilah. Kenapa? Karena kalau tadi kan disuruh baca Fatihah katiwasan kisahnya. Nah, memperbuat sesuatu yang kada diperintah. Diperintah secara saat itu. Saat yang terdesak itu perintahnya apa? Baca Fatihah. Tetapi yang pada sunnah. Ada yang kedua ini kada wajib membaca Fatihah sama sekali, langsung haja rukuk bersama imam. Kenapa? Karena inya sudah mengerjakan yang diperintah. Ini beda nih. Nang pertama kada diperintah, nang kedua diperintah. Napa maksudnya? Maksudnya membaca nang sunnah tu nah, nang pertama tadi diperintah, iftitah lawan a'udzubillah kada diperintah. Karena memandang inya tu terdesak khusus baca Fatihah. Kenapa ditinggalkannya malah baca nang sunnah? Nah, kada disuruh itu. Kada disuruh ikam memberi bersedekah tu ka urang-urang, napakah anak bini hulu. Nah, biasa kita kaya itu. Ada pendapat nang kedua, jadi kada wajib inya membaca Fatihah langsung rukuk karena memandang dua iftitah itu secara jumlah, secara kompleks keseluruhan dalam sembahyang diperintahkan jua, terdesak kah kada kah, kada memandang ke situ, memandang secara dalam keseluruhan, secara global. Disuruh kah? Ikam sembahyang iftitah sunat kada? Nah, memandang kesunahan yang itu. Nah. Kenapa? Li'annahu adrakal qiyam alladhi huwa mahallul Fatihah. Wasyaqqu tsani min at-tafsil, nah, batalat salatuhu wa in takhallafa al-imam al-wajhi tsani, wasyaqqul awwal min tafsil ismail Fatihah hatta rafa al-imam min ar-ruku' fatahu raka'ah. Nah, kalau kita melakukan pendapat yang pertama, haruslah daripada rincian-rincian tadi untuk menyempurnakan Fatihah, kan wajib lah menyempurnakan Fatihah yang pertama tadi. Kalau inya sibuk menggawi sunat, wajib lah membaca Fatihah. Imam rukuk kada boleh ikut rukuk, wajib baca Fatihah. Nah, itu resikonya hatta rafa'al imamu minar ruku' fatathur raka'ah. Apabila imamnya bangkit daripada rukuk, keburu bangkit dari rukuk, ketinggalan Fatihah. Nah, ketinggalan rakaat. Nah, li'annahu ghairu ma'dzur, karena kasus orang ini kada diuzurkan. Lambat kada qiraah bacaan. Dasar saurang balalakun malah manggawi nang sunnah atau mahayal mati berenai. Nah, iya haja jua. Mahayal sama haja. Nang sunnah haja sudah dihukum seperti ini, apalagi mahayal. Allahu Akbar. Urang lam yalid walam yulad, imamnya Allahu Akbar. Urang baca Fatihah. Makmur kada? Itu laisa bimakmur fil jumlah. Secara keseluruhan, orang terdesak, ada terdesak, siapa nyuruh mahayal? Ya. Nah, begini ya. Nah, secara menurut syakkil awal, syak itu pendapat yang pertama dari tafsir ini tadi, wajibnya menyempurnakan Fatihah, resikonya adalah imam bangkit dari rukuk, fatathu rakaah, kaluputan inya rakaat, li'annahu ghairu ma'dzur. Dua rukun di situlah. Wala tabtulu salatu idza qulna takhalluf bi ruknin. La yabtul. Kada, tidaklah batal sembahyang itu apabila kita katakan sidin meninggalkan satu rukun nang kada membatalkan. Nah, kada batal amun menurut pendapat ini. Wa qila tabtul li'annahu taraka mutaba'atul imam fi ma fatat bihi rakaah. Nah, satu qil mana tetap batal. Kenapa nang qil ngini, nang pendapat nang pertama tadi, la tabtul salatuhu, karena kita mengatakan di sini hanya at-takhallufu bi ruknin. Kan ketinggalannya satu rukun aja, Bang. Kita masih membaca Fatihah nang ketinggalan Allahu Akbar di rukuk. Rukuk. Itu belum satu rukun, Pak, nang sempurna. Berdiri lah, tertinggal rukuk, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Satu rukun haja tinggal, nang sempurna. Nah, apabila kita berpendapat satu rukun tidak membatalkan, nah, maka tertinggal itu kada batal. Nah, tetapi wa qila tabtul, walau satu rukun batal. Kenapa? Li'annahu tarku mutaba'atil imam, karena inya meninggalkan mutaba'ah imam, fatat bihi rakaah, nang inya kaluputan rakaat. Nang resikonya tuh ketinggalan rakaat, ditinggal, disalahinya bendahara. Nah, di situ. Bahwa kat takhallufi biha, maka seperti orang yang takhalluf menyalahi biha dengan itu mutaba'ah. Cek. Nah, wa ammal mutaghallib ala tsani, syakki tsani. Nah, tafsil kedua. Nang mana semalam? Mina tafsil. Nang inya itu tafsil kedua semalam apa? Tafsil kedua apa? Apa tadi? Ini nih, terserah. Liyaqra'a, agar ia membaca qadra ma fatah, apa nang ia baca dari ketinggalan Fatihah itu. Ini umpama inya semenit bersibuk, waktunya tadi sudah menggawi nang sunnah semenit. Maka ia membaca Fatihahnya samanit jua. Nah, faqala al-Baghawi wa huwa ma'dzur. Menurut komentar Imam Baghawi, ini orang ini dianggap uzur li ilzamihi bil qiraah, karena inya melazimkan orang ini dengan membaca Fatihah. Nah, sehingga tertinggal matai dua rukun itu kada apa-apa. Lah, menurut Imam Baghawi ini nah. Nah, kan ini ma'zur lah. Wal Mutawalli kal Qadhi Husain, tapi seperti Imam Mutawalli dan Qadhi Husain itu gairu ma'zur pulang. Memandang kepada kewajiban Fatihah nang wajib ia sempurnakan, ia sempurnakan lalu tertinggal matai. Takalluf tertinggal dua rukun. Nah, itu menurut Imam Baghawi kada batal karena dianggap uzur seperti orang batul qiraah. Tetapi menurut Imam Mutawalli dan Imam Qadhi Husain, ujar sidin itu, orang ini kada ma'zur. Kenapa? Li istighalihi, karena ia berpaling, bersibuk bis sunnah, dengan mengerjakan sunnah, anil fardhi, meninggalkan fardu, memandang ke situnya. Kalau memandang bacaan wajibnya, jadi secara konsep fikihnya dulu sama. Apabila orang ma'zur, diuzurkan, tertinggal dua rukun, kada batal. Apabila gairu ma'zur, kada diuzurkan, tertinggal dua rukun, batal. Cuman tinggal memilih aja alasan ini ma'zur apa kada. Kalau ujar Imam Baghawi, orang nang tertinggal Fatihah, Allahu Akbar, masuk lawan imam, imam sudah hampir selesai daripada rakaatnya, handak menuju rukuk, saurang kanapa malah bersibuk doa iftitah, malah bersibuk a'udzubillah, ya kan? Hah? Mestinya tuh didesak untuk baca Fatihah. Begitu imam rukuk, umpat rukuk. Nah, sementara ini inya beliko-liko bahasa kita. Liko-liko, belungah-lungah, baca doa iftitah, baca doa. Nah, itu kan. Nah, di situ memandang kepada nang inya memalingkan nang wajib, maksud itu berdidaharakan gitu. Nah, itu kada dimaafi lagi. Nah, kada lagi. Kada dimaafi lagi lah. Nah, fa in lam yudrikil imam fi rukuk fatathu rakaah. Seandainya inya kada sampat nih memperdapati imam pada rukuk, keluputanlah inya rakaat. Nih contoh. Nah, saurang nih. Allahu Akbar. Pengertian masbuk, orang nang kada memperdapati sekedar Fatihah di saat berdirinya imam. Allahu Akbar, takbir. Imam di muka lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Paling 15 detik atau 20 detik lagi. Sementara Fatihah normalnya kita 2 menit membaca. Kada mampu lah kita 2 menit ini hadangan berdiri imam. Kanapa saurang mestinya baca Fatihah samara-maranya barang samamayunya. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Nang mana nang kawa baca. Ini kahada. Inya malah membaca nang sunnah. Iftitah malah inya membaca a'udzubillah. Nah, ini taksirnya di situ, teledornya di situ, Ibai. Teledornya di situ. Lalu begitu imam rukuk, kada boleh ikut rukuk. Kalau pang mengajar ikut rukuk supaya dapat rakaat. Karena bila rukuk kita taimbai lawan rukuk imam, nang kita kada tuntung Fatihah ini nah, taimbai rukuk lawan imam, dapat satu rakaat. Tapi kalau kita tadi nang kada tuntung Fatihah, ikut langsung bersama rukuk, tuh perhatikan dulu, saurang kada sawat Fatihahnya lantaran apa? Lantaran sibuk menggawi sunnah? Oh, kada kawa. Umpati baca hulu Fatihah. Sekedar Berapa detik teh? 20 detik tadi atau 15 detik tadi kita baca sunnah. Baca 15 detik, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lalu handak rukuk, Allah, imam bangkit. Ada sampat kada rukuk bersama imam. Nah, ini keluputan rakaat orang nih. Maka kainanya menambah rakaat di belakang setelah imam salam. Nah, apang menggawi nang sunnah-sunnah. Cakanya kada usah pang, langsung aja Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar, rukuk, umpat aja rukuk. Umpat rukuk. Rukuk kita. Taimbai rukuk kita. Sudah dapat rakaat kita. Nah. Atau imam Allahu Akbar, imam rukuk sudah, langsung aja Allahu Akbar, rukuk kedua, takbir kedua, umpat rukuk. Nah, kada usah baca Fatihah apa-apa nih, dapat dua rakaat. Tapi begitu imam sami'allahu liman, seorang nah turun, imam naik, kada dapat. Nah, ini keluputan dua rakaat. Intinya rukuk seorang dengan si imam taimbai sempat bertumakninah rukuk kita tadi. Nah, dapat tuh sarakaat. Nah, tak makal gini aja. Ya lah. Imam Jumat mama ayatnya surah Jumaah panjang banar. Tuh saya lu jadi aku santai-santai, santai belakon lah. Nah. Begitu imam rukuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dapat sarakaat. Garuhi mai nah. Kan apakah itu? Ya Allah. Habis. Ai fa in lam yudrikil imam fi ruku' fataraka. Kama qala Ghazali ka imamihi, sebagaimana berkata Imam Al-Ghazali dan imamnya Imamul Haramain. Imam Ghazali banyak guru mana? Cuman ujar sidin, saikung haja jar Imam Ghazali dari semua guru-guruku, hanya Imam Haramain ketika belajaran kada mau manguya urang. Kan? Kada menyambat urang, Imam Haramain aja. Nang lain ada aja wayah belajar tu. Nah, menyambat kada mau. Imam Haramain nih. Siapa ngaran sidin? Hah? Siapa ngaran sidin? Get. Haramain. Lain Haramain nang jual pulsa di pasar tu lain. Abdul Malik Al-Juwaini. Nah. Lain Ramlah, lain dua. Aduh, hai. Sisa-sisa perang, Pak. Bedua aja lagi, Hem, mencari Hem. Hah? Mau ini julung nih sekong. Abes, handak banar lakas mu angkat tangan Abes aja, Bes. Itu kayak him ai. Jam 4 subuh nih ikam. Ih, ada dipandirakannya tuh. Aku jam 4.45 hanyar makan. Anu, 35 tuh hanyar makan. Ada tuntung makan ini berokok kada sampat, imsak. Nah, saking gilanya, asal handak makan, aku berokok aja, aku rajin teh. Nah, dong kada sampat berokok, jangan berokok aja dah. Ya, habis. ولا ينافي قول البغوي بعذره في التخلف لأنه نتدارك ما فوته بتقصيره إلا أن يريد أنه كبطء القراءة وفي الروضة وأصلها في الصلاة على الميت أنه لو ركع الإمام عقب تكبيرة مسبوق ركع معه سقطت عنه القراءة سكت هنا عن سقوطها للعلم به. Dan kada menafikan nih, pendapat nang kaya ini nih. Nah, nang seperti yang sepakat dengan Ghazali tadi. Nang mana? Qaulul Baghawi, oleh pendapat Imam Baghawi nang mengatakan tetap wajib orang itu baca Fatihah karena itu dianggap apa? Kada wajib baca Fatihah ikut rukuk karena dianggap uzur. Nah, bi udrihi fit takhalluf, karena ia itu dianggap uzur. Jadi tadudi inya rukuk kada mendapati rukuk, Mat ai. Nah, satu rukun haja pang itulah. Tapi rukuk masalahnya. Rukun nang krusial nang menentukan ikam dapat jamaah apa kada. Maaf, dapat rakaat apa kada. Itu di rukuk itu. Nah. Lalu jar Imam Baghawi, lalu inya menuntungakan Fatihah, nang itu kan wajib lah, wajib. Nah, dianggap uzur inya itu, dianggap uzur. Fatihah nang sakadarnya samanit atau 2 menit nang waktu nang inya baca nang sunnah tadi, dianggap uzur urang itu. Mana tadi? Takhalluf. Li'annahu litadaraka ma fawwatah, karena ia ingin mengejar target nang sudah ia tinggalkan lantaran keteledorannya itu. Illa ayyurida annahu, nah, melainkan bahwa dikehendaki annahu orang tadi kabat'il qiraah, kaya lambat bacaan, nah itu jelas lah uzurnya lah, jelas uzurnya, kada bisa laju inya, kada bisa laju, kada bisa laju. Wa fi Raudhah, dan Imam Nawawi berkomentar lagi di kitab Raudhah, wa asliha, asalnya Raudhah fi shalah alal mayyit, pada bab masalah sembahyang atas mayat. Apa? Annahu musalli law raka'al imam, seandainya imam itu ruku' akibat takbiril masbuki, raka'a ma'ahu, saqatat anhul qiraah. Seandainya imam itu rukuk mengiringi takbirnya si masbuk, Allahu Akbar ya masbuk, takbir masbuk, takbiratul ihram maksudnya. Allahu Akbar, imamnya rukuk lah, raka'a ma'ahu, hendaklah makmum itu langsung rukuk bersama imam. Wa saqatat anhul qiraah, gugur daripada itu si masbuk akan bacaan, kewajiban bacaan Fatihah. Wa sakata huna an suqutiha, dan berdiamlah keduanya, Imam Nawawi dalam Raudhah dan asalnya Imam Rafi'i, asal Raudhah itu apa? Ajiz lah. Siapa Imam, siapa? Rafi'i. Nah, berdiamlah mereka berdua, Nawawi Rafi'i itu di sini. Kenapa? An suqutiha, daripada gugurnya Fatihah itu, lil ilmi bih, dianggap maklum. Coba lihat di Minhaj, Minhaj, ada Minhaj sidin lah. Kadada kalo. Nah, kada dibahas di dalam Minhaj yang ini, maklum aja sudah. Adakah sudah maulah jurnal masalah masbuk nih adalah? Adakah? Ulah lah, ulah. Latin nih ya. Latin. Nyaman teksnya pang lih. Jangan salah, talakas paham Arabnya daripada Latinnya. Nah, bisa. Arabnya, Latin di higa, hukumnya, kasus, gambaran kasusnya tuh. Ulah berapa kasus nih? Kasus lah. Diingatakan pulang, nyaman nang kaya itu. Nih, perkara nang kaya ini memang nang yakhfa pang menurut saya nah. Termasuk dianggap samar pang lah awam. Sehingga apabila inya nang kada, kan rumit nih permasalahannya. Sehingga apabila inya ngitu kadada tahu nang ini, belajar-belajar kada tahu, dimaapi aja. Maapi meh. Nah, dianggap sah aja. Perkara nang awam pang lah, rumit nih, dapat ya. Tafsilnya yang mana rinciannya? Habis. Masuklah. Wala yashtaghilul masbuqu bi sunnatin ba'da taharrumi bal bil Fatihati illa an ya'lama idrakaha. Janganlah si masbuk, masbuk ni nang tadudi tadi, si makmum tadi gini ai. Nang kada, kemungkinan inya tu kada sampat baca Fatihah lawan imam. Kemungkinan. Janganlah inya memperdapati manggawi nang sunnah setelah takbir ihram. Jangan a'udzubillah. Apa lagi? Jangan iftitah. Jangan behinak-hinak nang sakali a'udzubillah behinak kaitu. Jangan. Itu sunnah ya Allah tuh. Nah, ai la yanbaghi lahu dzalika kama abbara fil Muharrar wa ghairuh, bal yashtaghil, bahkan ia hendaklah langsung masuk mengerjakan, mendesak bil Fatihah, hendaklah baca Fatihah. Nah, baca Fatihah. Langsung ke Fatihah aja. Bismillah, iya, bismillah, karena Imam Syafi'i bismillah itu rukun. Lah, lain sunnah. Bil Fatihati faqat, dengan membaca Fatihah haja. Nah, haja. Nah, ada dahulu kawan, kemudian karenanya lebih alim lah, setelah itu ngaji, ngarannya Guru Muhammad Pakat. Nah, minantu ayah Mujib. Lu kawan ngaji di Guru Nur dulu. Betulnya keluar ngaji ke Yaman, datang ngaji dulu tamat lah. Guru Muhammad Pakat. Minantu Pak Mujib lah. Itu terdapat malah menteri jua. Minantu Ayah Mujib nang kadua, tetasan. Ah, ini jar nang kanu Guru Nur aja, jar, lawas kita kada terdapat, jar. Itu tiap malam Rabu aja ke sini. Biar kada melihat. Orang di dalam, seorang di luar lah. Ngopi, berukuk. Ada, hai, bulikannya ke Tanjung, ha, pulang hapuk banar. Habis lah. Nah, illa an ya'lama, kecuali inya an yadhunna. Inya mengira, menyangka, sangka kuat. Aku yakin, jarnya, atau menyangka idrakaha, sampat aja baca Fatihah. Karena makmumnya ini balui, imamnya balui. Tahu balui? Bayut, galai, batil qiraah, lambat imamnya. Saurang mahir paling itu nurusi kaya angin tutus, ya kan? Ah, pupur dia imam ni kada papa. Nah, kada papa inya manggawi nang sunnah. Ya'lama bi idrakiha ma'al istighal bi sunnatin, serta manggawi nang sunnah min iftitah au ta'awuzin atau baca a'udzubillah, kada papa, fayati biha qabla al-Fatihah. Silakan gawi sunnah-sunnah, bima ay bis sunnah qabla al-Fatihah. Biha lah, bis sunnah qabla al-Fatihah. Nang dibaca sebelum Fatihah. Ya, a'udzubillah, a'udzubillah. Apa-apa sunnah-sunnahnya tuh. Tetek. Walau alimal ma'mumu fi ruku'ihi annahu tarakal Fatihah au syakka lam yu'id ilaiha bal yusalli rak'atan ba'da salamil imam. Pertanyaan siapa semalam inilah? Dak. Ridho kah? Ya, kasir. Basir ada kah? Ada. Ya kah? Anak. Ridho kah betakun? Padahal ridho aku di sini, kawa haja betakun. Kada ada pertanyaan pang bapak di sini. Seandainya alimal ma'mum fi ruku'ihi, yakin. Mana alima itu zan, kuat sangka 70%. Gani malam Selasa ke mana, Gani? Baca manakib kah? Hah? Ngaji lain ada? Ada dak? Malam Selasa? Badabai kah? Ada jua? Auran kada? Atau buka majelis kada? Hah? Umpati kan alal? Kan alal, alal. Ada mohon kerajaan di situ. Aduh. Walau alimal makmumu, seandainya makmum nih, si Ridho makmum, mengetahui fi ruku'ihi, pada rukuknya, sudah rukuknya Ridho. Apa pas masalahnya? Mauji bapak kira Ridho nih, betul? Lah. Dan, Pak, ya, kaya apa seandainya kita tuh kada ingat, ragu-ragu, kada ingat atau ragu-ragu, kada tabaca Fatihah lantaran imamnya bagus, umpama bacaan, oh, imamnya Ahib, Ahib lah, kebagusan baca surah, lalu kada ingat lagi kita baca Fatihah. Ini dahulu banyak nang kaya ngini, kam kada manamui lah. Zaman awal-awal Ayah Busairi datang di Makkah, membawaakan lagu itu, aku jaga, Ayah aja kan ingat lagi lagunya. Lagu tuh turun naik ya, Mai. Ah, turun naik, Bang. Kaya bahinjal lagunya nitu. Kayaknya mengancang naik ke atas, nadanya tinggi, turunnya bakajut. Oh, nah, setelah paparutan. Ih, Ayah Busairi kan baca ayat surah Jum'ah. Lalu waktu itu masalahnya jadi fitnah. Banyak orang kada ingat baca Fatihah di dalam sembahyang Jumat. Dapat surat, Ayah Busairi. Amplop. Apa suratnya? Jangan lagi baca surah Jum'ah. Sabbihis aja. Nang kaya urang jua lagunya. Nah, ya, kaya yang ada ini. Ini bisa lagi jadi. Salah? Kada. Bujur menyurati ketimbang fitnah. Tuan Guru Haji Muhammad Yusuf, qari terbaik Indonesia. Indonesia, nagara, apa itu lah, bukan Indonesia, nagara. Kira kada manamui lagi di Indonesia ni. Ayo ha, Muammar ZA, Salman Amrullah, apa lagi? Muhammad Ridho, belakang masjid tadi Muhammad Ridho tuh, ya lah. Nah, tuh. Kada manamui, kada ada lagi nang kaya itu. Ayo aja, maaf aja lah, aku kada mahina orang. Kada mahina orang. Bagus, mereka itu bagus ya lah, kaya Muammar tuh. Tapi kadada nang kaya Guru Muhammad Yusuf tuh. Aku ada gambar sidin di laptop. Nah, sayang laptop harddisknya kana. Gambar sidin. Befoto kada mau behadap, behiring ini, behiring. Angle-nya tuh. Antah sidin kada mau difoto, kada tahu jua. Nah, ada fotonya. Hancur ha, hitam putih gitu. Dahulu Masjid Jami Ibrahim nih nai kada bemik, pakai menara. Jadi setiap pagi hari Jumat Guru Muhammad Yusuf baca Quran di atas menara. Burung tu mahurung di atas menara. Sidin baca Quran. Walit gin guru aja dibunyiakan bunyi katam mahurung ja oke, manusia bukah. Ya kalo? Kalau ini manusia nang handak ke pasar, urang kada nang ke pasarnya lagi, buka toko. Begadaan urang di bawah asyik rindu mendengar suara Muhammad Yusuf. Oh, ibu menara tu begadaan. Bulik ka rumah bamamai bini, ngapa kada dapat duit? Kada jadi membuka toko, kada jadi urang batutukar. Bamamai bini, bamamai bini, abut waktu itu di Nagara jadi masalah. Bafatwa Tuan Guru Haji Muhammad Ali. Nah, gurunya Ayah Amran. Sop, kada guru kada, sop. Karena Guru Ali tetuha. Nah. Sop, haram ikam baca Quran di atas menara, di tangah urang banyak. Nah, ampih. Jadi fitnah. Kan? Jadi fitnah. Pernah sidin diundang mengaji acara Isra Mi'raj, kada bacaramahan, mengaji wara. Ayo, kaya pegang. Mengaji wara, mana acara Isra Mi'raj tu kan baca caramahan. Kada baca caramahan pang. Kaya napa? Kadada gurunya kah? Atau dasar kada? Hadirin ngini kada hakun ampih mandangar sidin baca Quran sehingga waktu sudah larut malam. Nah, kaya apa ikam? Ada guru kaya itu. Lawasnya gini ja, so kada kawa maampihi. Mun kita ya kalo, lawasnya kada kawa maampihi, kaya apa lagu penutupnya gini? Kancang terus, naik terus. Soalnya jawab ya kada bisa lagi. Ya. Jadi lagi, Allah, Allah, Allah. Handak ampih, tarus, tarus, tarus. Dinding ini nih, nah, runtuh dinding, tahu kah? Runtuh dinding. Bebinian piruhutan, nang mana orangnya, nang mana orangnya, nang mana orangnya, nang mana orangnya, rihut, runtuh, runtuh, runtuh dinding tadi. Kan? Masya Allah lah, Yusuf. Wih, suaranya. Tagal urang qari ini banyak nang mahiri, makanya aku kada handak jadi qari lah. Nah, alasan nomor dua, nomor satu suara kada bagus tu aja lah. Runtuh dinding. Jadi waktu itu ada urang hiri. Urang hiri, Yusuf tu. Ya urang Pakapuran Darat situ gini, para main tu Tambusan situ, Paritan situ, rumah sini murid sini banyak Pakapuran Darat situ. Tambusan tu. Banyak murid sini situ. Jadi waktu itu urang hiri diundang sidin di suatu daerah, kada kusebut nama daerahnya lah, di luar negara. Jadi diulahkan urang handak acara, misalnya diulahkan urang kopi, diulah urang gangsa. Gangsa tu kaya aluminium menyala, rahai serbuk ditutuk urang di lesong, berarti kan langsung ah, serbuk urang diaduk di kopi, aduk di kopi. Jadi minum sidin sebelum acara, pas acara mengancang sidin mengaji, sakit rong, hilang suara ini, muak darah langsung sidin, muak darah, garing, meninggal dunia. Wih, hebat lah, purun banar, aset ini nah, aset negara nang kaitu ikam. Urang hiri, urang dengki, nang maulahakan bebinian kopi tadi. Waktu sidin garing datang ke Nagara bebinian tu minta maaf. Minta maaf ulun guru ai, minta maaf ulun guru ai, minta maaf. Ngapa minta maaf, minta maaf pang, minta maaf, minta maaf. Ulun disuruh urang jua nang manyuruh si A, si A, siapa? Saingan sidin mangaji. Akhirnya cukup maafakan dia. Si A-nya kada minta maaf. Meninggal, bakaramat. Dikubur sidin, terdengar bunyi urang mangaji mulai. Nah, bunyi sidin mangaji ini mati. Wafat, terdengar bunyi sidin mangaji dalam kubur. Ayo. Ahli Quran lah. Nah, ahli Quran. Muhammad Yusuf, bagus suara sidin lah. Jar urang pakai sembagan Nabi Daud. Nah. Ini nah pakai sembagan apa? Malaikat. Ada Nabi Daud kada? Malaikat penjaga neraka. Ya kalo? Oh, crying. Begitu beniah. Harap ya. Bes. Nih seandainya makmum ni meyakini, alima yakin, fi ruku'ihi saat ruku, au annahu tarakal Fatihah, bahwa aku ti tatinggal Fatihah, sudah ruku baru ingat, au syakka fi fi'liha, atau ragu-ragu, tabaca kah Fatihah kada kah? Pas kada ada takunan kam dah. Pas. Pak, kayapa ulun, Pak ai, banu kada ingat baca Fatihah. Kayapa? Nih jawabannya, Do. Lam yu'id ilaiha. Kalau ikam sudah masuk rukuk, sudah masuk, jangan balik naik badiri. Nah, bil audi ila mahallihal Fatihah li fawati, karena ketinggalan orang itu jangan. Bal yusalli, hendaklah sembahyang rakaatan ba'da salamil imam, tambah sarakaat setelah imam salam. Nah. Pas ya kalo, jawabannya kalo. Falau alima, seandainya mengetahui si makmum, yatrukuha, ia bitarkiha, ia meninggalkan Fatihah, au syakka fi fi'liha, atau ia ragu-ragu dalam mengerja Fatihah. Wa qad raka'al imam, imam sudah rukuk, sorang belum. Aku sudah Fatihah belum, sudah Fatihah belum, sudah Fatihah belum. Imam ini masih berdiri nih. Cuman imamnya rukuk. Lam yarka' ma'a, lam yarka' wa lam yarka', dan inya belum rukuk si makmumnya. Wa, itu si makmum, qara'aha, bacalah Fatihah. Kenapa? Li baqa'i mahalliha, karena masih berdiri inya. Nah, wa huwa mukhtalifun, tatinggal inya, bi uzrin, dianggap ujur. Berapa? Kecuali sampai imam bangkit daripada sujud kedua, jauh, sampat ikam keburu Fatihah lagi nih. Kecuali imamnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ah, sanggup apa? Nah, itu gin imamnya kada sah, baik muparakah kita. Kada batumbak minah. Batumbak minah, jadi bubujur, sembahyang tu batumbak minah. Tahu orang manasihati kada bujur, menyuruh bubujur lah, bubujur, ikam tu batumbak minah. Ketek. Nah, kama fi batil qiraah. Hukumnya seperti orang nang kalambatan bacaan. Kada apa-apa. Mau ini kecuali bangkit dari imamnya sujud kedua. Nah, apabila seorang kada tuntung Fatihah lagi sampai waladhdallin amin, ya sudah, langsung rukuk umpati apa si imam dari umpat, umpat lah. Rukuk lah, rukuk lo, rukuk lo, rukuk, sujud. Nah, itu. Tapi kalau nya imamnya sudah bangkit, amunnya seorang kada hendak dua, pilihannya muparakah. Dua aja, muparakah. Nah, muparakah. Nih, itu delima nih, Pak. Delimanya apa? Inya wajib menuntungkan Fatihah. Kalau nya inya kada tuntung Fatihah, imam keburu naik, batal. Handak dituntungakan Fatihah, imam naik dari bangkit sujud kedua menuju rakaat kedua. Sujud kedua nih, bang, menuju rakaat kedua. Delima. Batal kita. Batal. Handak seorang pulangan ngapa? Turun langsung rukuk, ya kada sah jua. Fatihah seorang kada tuntung, ya kada? Nah, lalu caranya kaya apa? Mufarakah lah. Nah, mufarakah caranya. Bes. Dikit lagi lah mampasakan. Nah, wa huwa mukhtalifun bi udhrin, ini dianggap orang ujur, kama bil qiraah. Wa qila la li taqsiri bi nisyan. Satu qil mengatakan kada. Qil menurut ya, ini lemah lah. Nah, lemah qil nih. Lemah. Di linisyan. Wa qila, satu qil, la yaqra'u, kada perlu nang inya mengetahui atau ragu tadi, aku jua kada baca Fatihah nah. Saurang masih berdiri, baca Fatihah sakuat-kuatnya. Wa yarka', menurut qil nih kada wajib membaca, langsung inya rukuk, wa yatadarak ba'da salamil imam, tambah sarakaat. Nah, berarti sama ini dua. Inya teringat ini dalam posisi berdiri atau sudah rukuk. Sama menurut qil ini, tapi ini lemah lah. Nah, pendapat nang kuat kita ambil. Nah, sudah baca sakakemampuannya. Tetek, walau sabaqa imamuhu bitaharrum lam tan'aqid aw li Fatihah aw tasyahud lam yadurruh wa yujzi'uh. Wallahu a'lam bishawab. Ada lagi karamat kaya Imam Nawawi itulah nang tarunjuk banyala. Sintar ada sudah ini, kada payu lagi nah. Bah, padah kada bakaramat orang. Al-Fatihah.